Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, mengawali acara pada pagi hari ini, marilah kita dengarkan bersama sambutan Direktur Utama PT Food Station Cipinang Jaya kepada Bapak Arief Prasetyo Adi. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Jadi hari ini kita akan mendengarkan arahan gubernur dan sekaligus peresmian mesin pengolah beras rice to rice machine yang kedua yang ada di food station. Yang kita bisa nanti lihat Pak Gubernur, mulai dari inlet, kemudian beberapa proses, mulai dari ply cleaner, kemudian nanti ada polisher, whitener, kemudian color sorter sampai terakhir packaging. Jadi ini dihasilkan di tempat kita. Yang pertama, kita punya produk beras FS. Saat ini beras premium memiliki 9 brand. Jadi yang kita lihat di sini kita punya 9 brand. Kemudian yang berikutnya lagi beras khusus itu ada 5 brand. Beras khusus itu beras yang nggak kena HET Pak, nggak harga eceran tertinggi, ini ada di sini Pak. Berikutnya lagi adalah beras private label. Ini adalah bagaimana kita mendukung ketahanan pangan di Jakarta dengan teman-teman di modern market. Kemudian beras premium, ini kita punya 11 brand yang private label. Beras khusus ada 8 brand. Saat ini komersial kita 95% dari total bisnis. Yang berikutnya lagi adalah non beras. Kita punya telur ayam. Hari ini kita harus bangga dengan teman-teman di Blitar karena pada saat harga telur turun, Pak Anies sudah tanda tangan dengan Bupati Blitar pada waktu itu Pak Gubernur, sehingga di sana kita nggak ikut turun Pak Gubernur. Diskusi dengan Irjen Setio, mungkin ke depan Bank Indonesia juga yang membantu kita ketemu dengan Bank Indonesia Blitar pada waktu itu Kediri, semuanya harga di sana lebih tinggi dari harga yang diambil. Kemudian pada saat harga tinggi, mereka bantu kita dengan harga yang baik. Kemudian berikutnya adalah minyak goreng, bawang putih, kemudian berikutnya lagi gula tebu dan ikan kembung beku. Ini mohon nanti Pak Gubernur dapat mengendorse pada kita launching produk kita pertama, susu UHT untuk program pangan murah KJP. Terima kasih sama teman kita Sukanda Jaya. Berikutnya adalah tepung terigu. Tepung terigu ini juga akan sangat baik harganya. Kita punya satu produk ini mungkin dilepas nanti dengan harga 6.500 sampai 7.000 rupiah. Jadi jauh di bawah harga pasar. Ini program-program yang ditugaskan Pak Gubernur oleh saya sebagai Dirut Food Station. Jadi program beras PNS saat ini juga masih berjalan untuk 17.000 ASN, masing-masing satu keluarga satu jiwa ya, itu 5 kilo. Jadi kalau ada 4 berarti 20 kilo. Dan ini ada 17.000 dan kita masih menunggu dari 2 dinas lagi Pak Gubernur, mohon di endorse Dinas Pendidikan dan Dinas Kesehatan. Supaya kalau itu dapat menjaga lagi ketahanan pangan kita karena akan berkontribusi lebih di Jakarta. Pasar murah di 70 kelurahan seperti perintah Pak Gubernur kita masih jalankan. Jadi mulai dari toko tani Indonesia, ada kemudian Alfamart, Indomart, sebut semua brand yang ada di Jakarta ini semuanya kita jadikan jaringan distribusi kita. Karena kami yakin keahlian teman-teman ini adalah distribution channel dan we can good in everything Pak. Jadi kita mohon bantuan semua stakeholder perberasan. Berikutnya. Baik Pak, demikian yang bisa kami laporkan. Demikian dari saya, mohon arahan Pak Gubernur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera pada semuanya. Alhamdulillah hari ini menjadi hari yang berbahagia. Kita selalu bersyukur setiap kali kita meningkatkan kemampuan kita di dalam mengamankan pasokan kebutuhan bagi warga Jakarta. Di sisi lain, kita juga menyadari bahwa kebutuhan di Jakarta adalah kesempatan lapangan pekerjaan dan perekonomian bagi warga di luar Jakarta. Jadi ini imbal balik, bukan satu sisi, tapi sisi lain
kita menyediakan kesempatan begitu banyak kepada saudara-saudara kita di luar Jakarta. Dipandang sebagai pasar itu punya dua hal gitu. Satu sisi baik karena ukurannya besar, daya beli tinggi, jumlahnya cukup banyak. Di sisi lain memastikan bahwa tidak ada interupsi di dalam supply itu sebuah tantangan tersendiri. Nah, hari ini yang kita saksikan adalah peningkatan kinerja dari Food Station Cipinang Jaya ini. Kalau dulu katanya sebatas gudang tempat, sekarang ada kegiatan peningkatan nilai tambah ini. Jadi alhamdulillah Pak Arief, ini sebuah transformasi yang baik supaya diteruskan dengan terobosan-terobosan yang lebih banyak lagi nantinya. Menyaksikan terobosan-terobosan ini, tadi Pak Setio sempat menyebut juga sustainability itu juga dalam aspek pembangunan berkelanjutan, sustainable development. Kalau sustainable economic growth itu tidak ada, tapi kalau sustainable development itu ada. Dan salah satu aspeknya hari ini, salah satu masalah yang kita hadapi adalah masalah residu. Saya baru saja meresmikan ITF, groundbreaking ITF di Sunter. ITF ini pergeseran paradigma. Saya berharap pada Food Station Cipinang ini memastikan ketersediaan dan keterjangkauan dari kebutuhan-kebutuhan pokok kita, utamanya beras. Kita berharap sekali. Kemudian kita ingin memastikan bahwa lalu yang tidak kalah penting, ke depan Pak Arief, kita ingin agar program-program yang tadi yang baru menjangkau sebagian kita ingin perluas. Kita ingin jangkauan dari pasokan Bapak tidak hanya menjangkau PNS, tidak hanya menjangkau sekolah, tapi harapannya bisa menjangkau rumah-rumah yang ada di Jakarta. Kita nanti gunakan jalur PKK, jalur Karang Taruna, sehingga kita bisa memastikan bahwa di seluruh Jakarta ada keamanan dalam artian pasokan. Kepada seluruh jajaran Food Station Cipinang, saya ucapkan selamat. Teknologi baru yang hari ini kita resmikan, titip dirawat dengan baik. Bangsa kita sudah terbukti hebat di dalam melakukan peningkatan teknologi, aplikasi itu cepat sekali. Tapi perawatan kita masih harus membuktikan. Nah, saya ingin Food Station Cipinang menjadi contoh sebuah institusi yang bisa merawat dengan baik alat-alat yang hari ini kita resmikan. Dan saya berharap juga terobosan-terobosan ini nantinya bisa menjadi alat pendidikan. Pak Arief, di Jakarta ini banyak sekali fasilitas-fasilitas yang fascinating, mengagumkan, yang tidak ada di luar, tapi dia tidak menjadi bahan pembelajaran. Warga tak melihat, warga tak menyaksikan, sekolah-sekolah tidak mendatangi. Tempat ini harus reguler didatangi oleh anak-anak sekolah dari seluruh Jakarta. Izinkan mereka belajar dari tempat ini. Dan juga fasilitasnya pada para pengelola BUMD, seluruh fasilitas kita harus jadi tempat pembelajaran. Bapak Ibu sekalian, anak-anak kita sering tidak tahu bagaimana itu rice mills itu. Bagaimana sebenarnya menjadi beras itu. Makin jauh jaraknya. Nah, kita berkepentingan membuat mereka belajarkan itu fasilitas ini, gudang ini dan lain-lain, ajak untuk terlibat. Nanti saya akan minta juga kepada Dinas Pendidikan untuk menjadikannya salah satu tempat tujuan bagi belajar. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, mesin pengolah beras Rice to Rice dengan ini secara resmi dinyatakan beroperasi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.